Guys, tadi जों दिनै कक्टां कताल थाइसा खोनाय फिरावनो नरन बागे कक्टां कताल सालब्रुम ब्रुम तागै दङ आं कुमारक तक ताग माहाय गला ताग माहाय आं नरन बागे कक्टां तागै दङ कक्टां तागनानि बोसो कष्ट जे तागनाय कायसे बनो साइमानो हायसे कखाय बुजिखा नरक जों बुनि खोनाखा हाय लाके लाके हाय फियाबो बेलाय न कष्ट नांगो वान सुगै बाबि उ चिन्ता दारा खलाय सुनानै दिनै कक्टां कतालनि बुमुं गाय बिरिमान sini joto nih biriman tonguna tamo borok tamo sorkar joto borong nih biriman biriman itu ini kasih koktang taganya ke hasil kokai ini koktang ketang bumung biriman haji biriman ini kasih tong mani apa no tabuk sini oh hani tipras harok unis dop harok salah tong nih rok sini kok borok seri pangsini nugui paimani दुखु बिरिमान मानै तंमानि ताबुबो काग्या ताबुबो हामया दफा बिरिमान ताइ पाइलांलियो बननो हिनो बुमुं बिरिमान बुनि दफा बाय रिजाक अपमान बिरिमाननि सोक ताइ कतर कोरै बेरायनाय मानि देश सुबुरै बुमा बुफा कोरैनि बोसा Boroni besek biriman dosa tonga no kerui sana mai kerui satong hoki tei bika bilayui oklok lapsa besekang lapsa mukti bo khopsa mai bo khopsa bini bumung no hino biriman o hawa kerui sinu kun mudam o hawa kerui sinu kunu man bini bumunga hino biriman o hawa kereci ni kunuman biriman hinma kisa ni kogye sanchi ni sanbo masi manliya hana sungman kai teksa sakamu biriman dosa kati bai kamu sungna tungsukha khanya hin khaikya yak bai buya woi mai bai bu sukhe Tobosi sengkai kuno unzagya tipras harok wasi wan sugya abono hino bumung biriman tamo norok sajaman naje tabuk seng tipra hawo beseng nirjaton jini sakawo satok jak bosong kusup jak bosong sengkai tong lekha kosong no kosong Tengpini jakha buibe nyor jakha ulta se hano sekna jak baikhe tamole tongsi bumung simisi yangkhle nadi mungkhai edisi abono dopha hani biriman tongma kosom hai ungsidi sian phaisa masaya Dopa biriman tai kaglang liye hapungo noksa tuibugo noksa ahayda ngsi ohani busa soroki naro muya phalayei kisi kepela ri soroikanei bolongni wafang bufang bai solai thampu yongkha bai sajagoi thilai busuk tongsinai manai biriman Thiti khai ri ujan peran Taile soilia tongai manlia mokol ni mukti narak manlia Thibanya engkha komor banyai kha biriman bufuru sini panyai kha biriman chungno ri ui tongnai rok suti ka khiui thibai chu borok bonono hino bumung biriman Naikhlai jasi de Ishor Bhagavan Tinini birmani koktang orok na paikha takhoro bokhorok jotono hambai age malai phinai norok ani channel katal tabo bonai nugya tongkhai Binoy Deborma kok borok koktang hni sas khlaja haike nugnai norok nai di subscribe khlai di like comment joto khlaja hambai bye bye